Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, perempuan, muslimin dan muslimat jemaah surau Al-Mawaddah yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, InsyaAllah pada subuh ni kita sambung semula kuliah tafsir Al-Quranul Karim, Surah An-Nisa, surah yang keempat dalam Al-Quran. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita telah pun sampai sehinggalah ayat 43. So, pada subuh ni insyaAllah kita sambung bermula ayat 44 sehinggalah nanti ayat-ayat seterusnya insyaAllah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. Yang bermaksud, tidakkah kamu memperhatikan orang yang telah diberi sebahagian daripada kitab? Maksudnya dekat sini kitab Taurat. Mereka memilih kesesatan dan mereka menghendaki agar kamu tersesat, menyimpang dari jalan yang benar. Ayat 44 dan juga ayat 45 sehinggalah ayat 46, tiga ayat ni Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan kepada kita bagaimana sikap orang-orang Yahudi terhadap kitab yang diturunkan kepada mereka, terhadap umat Islam dan terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, Allah Taala menyatakan pada ayat ni, Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab. Adakah engkau tidak memperhatikan kepada orang-orang yang telah diberi sebahagian dari kitab? Ya. Yashtaruna ad-dalalah. Mereka lebih memilih kesesatan. Wa yuriduna an tadillu sabil. Dan mereka ingin supaya kamu tersesat juga, menyimpang daripada jalan yang benar. Allah Ta'ala menyatakan dekat sini bahawa ketika mana Allah Ta'ala turunkan kitab Taurat kepada orang-orang Yahudi, mereka bukan mengikuti petunjuk kebenaran yang ada dalam kitab Taurat itu, malah mereka lebih memilih kesesatan. Allah Ta'ala sebut perkataan pada ayat ni, yashtaruna ad-dalalah. Mereka membeli kesesatan. Kenapa Allah Ta'ala sebut macam tu? Dia ibarat macam ni. Mereka mengorbankan kitab Taurat itu yang berisi petunjuk-petunjuk Allah Ta'ala dan kemudian mereka memilih kesesatan. Ibarat orang, dia mempunyai sesuatu yang sangat berharga, kemudian dia korbankan itu untuk mendapatkan sesuatu yang tak bernilai, bahkan sesuatu yang busuk. Contoh seperti orang, misalnya dia ada emas. Emas tu berharga, kan? Tapi dia korbankan emas ini setakat nak dapatkan barang yang busuk. Ya.
begitulah umpama orang Yahudi. Allah Subhanahu wa ta'ala beri kepada mereka kitab Taurat, tetapi mereka lebih memilih kesesatan, padahal sudah ada bagi mereka petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sepatutnya petunjuk itulah yang diikuti, jangan lagi mengikuti kesesatan. Tetapi mereka tidak. Walaupun dah datang kepada mereka petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka tetap memilih kesesatan berbanding petunjuk itu. So, berdasarkan ayat Allah Subhanahu wa ta'ala ni dapat kita ambil satu pengajaran. Haqiqun biman manna Allahu alaihim bi syai'in minal ilm ay yakunu asra'an nasi inqiyadan lil haqq wa ab'adan nasi 'anil batil. Sepatutnya orang yang sudah mendapatkan ilmu, orang yang dikurniakan Allah Ta'ala kepada dia ilmu, sepatutnya mereka menjadi orang yang paling cepat tunduk kepada kebenaran itu, dan orang yang paling menjauhi kebatilan-kebatilan. Ya. Jadi kalau orang dah dapat ilmu daripada Allah, dapat petunjuk daripada Allah, mereka dah tahu tentang petunjuk-petunjuk Allah, sepatutnya mereka inilah orang yang paling cepat mengamalkannya dan orang yang paling menjauhi kebatilan-kebatilannya. Tapi orang Yahudi berbeza. Allah Subhanahu wa ta'ala dah turunkan kepada mereka kitab Taurat, yang mana dalam Taurat itu berisi petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi mereka lebih memilih kesesatan berbanding mengikut petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ayat ni patut kita tadabbur. Memang secara asasnya ayat ni berbicara tentang orang-orang Yahudi, tetapi Allah Ta'ala ceritakan tentang hal mereka kepada kita. Bukan sekadar Allah nak cerita, tetapi ada hikmah di sana, ada pengajaran yang mesti kita petik. Kita juga umat Islam mendapat kitab daripada Allah. Allah Ta'ala turunkan kepada kita Al-Quran melalui malaikat Jibril, kemudiannya disampaikan kepada Nabi SAW, dan Allah jaga sehinggalah sekarang ada bersama kita Al-Quran. Maknanya di tangan kita ada kitab yang berisi petunjuk-petunjuk Allah Ta'ala. Jangan sampai kitab tu, petunjuk-petunjuk Allah Ta'ala tu dah sampai kepada kita, tetapi dalam hidup ni kita masih lebih memilih kesesatan. Kita masih lebih memilih yang haram. Jangan sampai berlaku. Kalau kita melakukan perkara yang sama, maka apa beza kita dengan orang Yahudi? Saya nak bagi satu contoh. Allah Ta'ala dalam Al-Quran dah beritahu dengan jelas dan tegas kepada kita bahawa riba itu adalah sesuatu yang haram. Kalau kita masih lagi terlibat dengan riba, padahal petunjuk Allah Ta'ala dah sampai kepada kita, so apa beza kita dengan orang Yahudi ni? Ya, apa beza kita dengan orang Yahudi ni? Kita telah mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bahawa zina misalnya itu adalah sesuatu perkara yang diharamkan Allah. Tetapi kalau kita masih sibuk dengan itu, atau sibuk dengan perkara-perkara yang mendekati kepada arah situ, so apa beza kita dengan orang Yahudi? Allah Ta'ala larang kita dalam Al-Quran daripada melakukan kezaliman. Lalu kalau kita masih sibuk dengan kezaliman, apa beza kita dengan orang Yahudi? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala perintahkan kita supaya menegakkan keadilan kepada siapapun, hatta kepada musuh yang kita benci sekalipun, tegakkan keadilan. Lalu kalau kita masih tidak berlaku adil kepada orang, apa beza kita dengan orang Yahudi? Maka jangan sampai
kita dah mendapat kitab daripada Allah Ta'ala yang berisi petunjuk-petunjuk Allah, tetapi kemudian lebih memilih kesesatan berbanding mengikuti petunjuk Allah Ta'ala. Itu sikap orang Yahudi pertama yang Allah Ta'ala sebut pada ayat ini. Baik, pada ayat ni Allah Ta'ala mengatakan utu. Kalau kita baca Al-Quran, ketika Allah berbicara tentang kitab, ada kalanya Allah Ta'ala sebut atainahum, ada kalanya Allah Ta'ala sebut utu. Ya. Secara bahasa dia hampir sama. Ya. Berasal dari kata yang sama, iaitu ata, datang. Ya, kalau atainahum bina ma'lum istilah dia. Kalau utu itu bina majhul. Ya. Tetapi apabila kita perhatikan Al-Quran, kalau Allah Ta'ala menyebutkan perkataan atainahum, itu biasanya Allah nak bercerita tentang hal yang positif, pujian. Tetapi kalau Allah Ta'ala sebut utu, itu biasanya dalam bentuk celaan. Konteks dia dalam bentuk celaan. Ya, saya nak bagi contoh. Dalam surah Al-Baqarah ayat 111 Allah mengatakan, alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Allah mengatakan alladzina, orang-orang, atainahumul kitab, kami datangkan kepada mereka kitab. Allah menggunakan kata ataina, kami datangkan kepada mereka kitab, yatlunahu haqqa tilawatihi, mereka membacanya dengan sebenar-benarnya, ulaika yu'minuna bih, mereka itulah orang-orang yang beriman dengannya, kata Allah. Ayat ini konteks dia Allah Ta'ala memuji mereka. Maka kalau Allah menyebutkan kitab, sebelumnya Allah Ta'ala sebut dengan ataina, itu biasanya dalam konteks Allah memuji. Tetapi kalau utu, itu dalam konteks Allah mencela. Seperti dalam ayat ni, ayat 44 surah An-Nisa, apa kata Allah? Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitab. Allah tidak mengatakan atainahum nasiban minal kitab, tapi Allah Ta'ala sebut utu nasiban minal kitab. Kenapa? Ayat ini konteksnya adalah celaan kepada orang-orang Yahudi. Ya. Baik. Kemudian pada ayat ni Allah mengatakan alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitab. Allah menyebutkan perkataan nasiban minal kitab, yang berarti diberi sebahagian kitab. Kenapa Allah Ta'ala sebut sebahagian kitab dekat sini? Bukankah kitab Taurat itu Allah Ta'ala beri sepenuhnya kepada mereka? Para ulama kita menjawab, wassafallahu al-yahuda bi annahum utu nasiban minal kitab. Allah Ta'ala sebut pada ayat ni bahawa orang-orang Yahudi diberi sebahagian daripada kitab. Ya, lal kitabi kulli. Allah tidak mengatakan satu kitab secara sempurna. Allah Ta'ala sebut sebahagian kitab, li'annahum nasu hazzan kabiran mimma dzukkiru bihi, kerana mereka orang-orang Yahudi melupakan banyak daripada kitab Taurat yang diturunkan kepada mereka. Walam yabqa indahum min ilmil kitabi illa al-qalil, dan tidak adalah tinggal pada mereka ilmu tentang Taurat itu melainkan hanya sedikit sahaja. Yang sedikit ni pun, wa ma'a hadza lam ya'malu bihadzal qalil, yang dah sedikit tu pun tak diamalkan pula. Ya, seoleh kerana itulah Allah Ta'ala mengatakan nasiban minal kitab, sebahagian daripada kitab. Kerana satu kitab Taurat tu banyak mereka lupakan. Sudahlah banyak mereka lupakan, ya, sedikit pula pengetahuan mereka tentang kitab tu. Sudah sedikit, tak diamalkan pula. Bahkan mereka menukar-nukar kandungannya lagi. Jadi itu sebabnya Allah Ta'ala mengatakan utu nasibam minal kitab. Ya. Baik. Kemudian pada ayat ni Allah mengatakan wa yuriduna an tadillus sabil, dan mereka ingin menyesatkan kamu daripada jalan yang lurus. Ya.
Jadi Allah Ta'ala tadi menyatakan bahawa orang-orang Yahudi ini, selepas mereka mendapatkan sebahagian kitab daripada Allah, mereka lebih memilih kesesatan berbanding mengikut petunjuk Allah Ta'ala. Ternyata mereka tidak berhenti sampai di situ. Wa yuriduna an tadillus sabil. Mereka bukan sekadar sesat ataupun memilih kesesatan, tetapi mereka juga ingin supaya dapat menyesatkan kita daripada jalan agama yang betul. Ya, waliyadzubillah. Maka kata para ulama kita, para ulama kita mengatakan, lan tara halan aswa wala aqbah. Engkau tidak pernah melihat sesuatu yang paling buruk dan yang paling keji mimman jama'a baina hadainil amrayni, selain daripada orang yang berhimpun dua perkara ini pada diri dia. Apa dua perkara itu? Ad-dalal wal idlal. Kesesatan dan keinginan untuk menyesatkan. Tidak ada yang paling buruk dan yang paling keji pada diri seseorang melainkan dua perkara ini berhimpun pada diri dia. Pertama, kesesatan, diri dia sesat. Yang kedua, dia menginginkan kesesatan kepada orang yang berada di jalan yang lurus. Jadi melalui ayat ni Allah mengatakan bahawa orang-orang Yahudi itu bukan sekadar mereka sesat atau memilih kesesatan, mereka juga ingin sangat, bahkan bekerja keras sedaya upaya yang mereka mampu untuk menyesatkan kita. Untuk menyesatkan kita. Kenapa? Kerana mereka ingin kita sama dengan mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan di dalam Al-Quran, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Mereka sangat ingin supaya kamu kufur sebagaimana mereka kufur. Fatakununa sawa'a, sehingga akan kamu sama dengan mereka. Ya. Jadi mereka akan berusaha, bekerja keras untuk menyesatkan kita juga. Segala cara mereka akan gunakan sampaikan ke hari ini, ya, dengan harapan supaya kita sama dengan mereka, sama-sama berada dalam kesesatan. Sebab itu dalam Al-Quran pun Allah Ta'ala mengingatkan betul kepada kita, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang Yahudi dan Nasrani, mereka tidak akan pernah redha dengan kamu sehinggakanlah kamu mengikuti jejak langkah mereka. Dan usaha-usaha mengarah kepada situ sangat masif dijalankan. Cuba kita perhatikan lifestyle setengah orang Islam pada hari ini. Mereka telah meninggalkan ajaran agama mereka. Mereka telah meninggalkan ajaran budaya mereka. Apa yang mereka ikuti? Budaya, kebiasaan, tradisi yang datang daripada orang-orang di luar Islam. Nabi SAW telah pun menyatakan perkara ini pada masa dahulu. Nabi mengatakan, la tattabi'unna sunanal ladina qablakum sunanal ladina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in. Kamu pasti akan mengikuti jejak langkah orang-orang sebelum kamu, satu jengkal demi satu jengkal, satu hasta demi satu hasta, sehingga kan seandainya mereka masuk ke dalam lubang biawak, kamu pun akan masuk ke situ. Para sahabat bertanya, siapa yang kau maksudkan wahai Rasulullah? Adakah Yahudi dan Nasrani? Lalu Nabi SAW menjawab, faman, siapa lagi kalau bukan mereka? Ya, maka mereka akan sentiasa bekerja keras bagaimana untuk menyesatkan umat Islam, generasi umat Islam ni, ya, dengan pelbagai cara mereka akan buat
sehingga kan orang Islam ni meninggalkan identiti mereka, meninggalkan ajaran agama mereka dan cenderung kepada ajaran orang-orang di luar Islam seperti Yahudi dan Nasrani. Dan Nabi mengingatkan kepada kita, mereka tidak langsung, atau umat Islam ni tidak langsung mengikuti mereka 100%, tapi sedikit demi sedikit, shibran bi shibrin, satu jengkal demi satu jengkal, lepas tu satu hasta demi satu hasta. Lama kelamaan, seandainya mereka masuk ke dalam lubang biawak pun, kamu akan masuk juga. Maksudnya akan sampai masanya nanti, apapun yang datang daripada mereka, orang Islam akan ikut. Waliyadzubillah. Kita kena berhati-hati. Sebab tu Nabi SAW sentiasa peringatkan kita, khaliful yahud wan nasara, buatlah diri kamu berbeza dengan orang-orang Yahudi dan orang Nasrani. Baik, so berdasarkan ayat 44 surah An-Nisa ni, Allah menjelaskan kepada kita dua watak orang-orang Yahudi. Yang pertama, ketika mana diberi kepada mereka kitab yang berisi petunjuk-petunjuk kebenaran, mereka lebih memilih kesesatan. Yang kedua, mereka bukan sekadar sesat, tetapi mereka berusaha dan sangat ingin untuk menyesatkan orang-orang yang berada di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Kemudian pada ayat 45 Allah Ta'ala mengatakan, wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Dan Allah Ta'ala lebih mengetahui tentang musuh-musuh kamu. Cukuplah Allah menjadi pelindung dan cukuplah Allah Ta'ala menjadi penolong bagi kamu. Pada akhir ayat 44 sebelum ni, Allah Ta'ala menyatakan tentang keinginan orang-orang Yahudi untuk menyesatkan kita. Lalu pada ayat ni Allah menyatakan, wallahu a'lamu bi'a'daikum. Allah Ta'ala lebih tahu, wahai orang-orang yang beriman, bi'a'daikum, dengan musuh-musuh kamu. Bi'adawati ha'ula'il yahud lakum, dengan permusuhan orang-orang Yahudi terhadap kamu. Ayat ini dapat kita jadikan sebagai bantahan kepada setengah orang yang memandang orang-orang Yahudi ini bukan orang-orang yang memusuhi kita. Ada orang mengatakan, dia kata, saya berjumpa dengan orang Yahudi, dia baik, mereka tidak ada niat untuk memusuhi kita, mereka baik, dia kata. Ayat ni seolah membantah ucapan-ucapan yang macam tu. Wallahu a'lamu bi'a'daikum. Allah Ta'ala yang lebih tahu dengan musuh-musuh kamu. Mungkin kamu lihat mereka zahirnya tidak memusuhi kamu, tapi sungguh di dalam hati mereka ada permusuhan yang luar biasa terhadap kamu. Dan Allah lebih tahu daripada kamu. Yang lebih tahu tentang musuh kita, yang benci dengan kita, yang menginginkan keburukan kepada kita, siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya? Allah Subhanahu wa ta'ala lebih tahu daripada kita. Ya, kita kadang-kadang kita tengok zahirnya saja. Kita tengok zahirnya dia nampak baik. Orang boleh berlakon. Ya, orang boleh berlakon. Dia menunjukkan wajah yang baik di hadapan kita, tapi sebenarnya dia menginginkan keburukan kepada kita. Waliyadzubillah, ya. Maka Allah Jalla Jalaluhu a'lamu bi'aduwika. Allah Ta'ala lebih mengetahui tentang musuh-musuhmu. Wa aqdaru alaihi minka. Dan Allah itu lebih kuasa terhadap musuh-musuhmu berbanding kamu. Fa idza ardaita rabbaka faka aduwak. Maka kalau kau redha kepada Tuhanmu, cukup dah tu untuk menghadapi musuhmu. Allah lebih tahu tentang musuh-musuhmu, dan Allah Ta'ala lebih berkuasa terhadap musuh-musuhmu itu. Maka kalau engkau redha kepada Allah sebagai Rabbmu, maka Allah Ta'ala cukuplah sebagai pelindungmu daripada musuh-musuh itu.
Mahma kana al-mu'minu hadran fahunaka a'da'un la ya'lamuhum. Walaupun kita orang beriman ni berhati-hati, di sana ada musuh-musuh yang kita tak tahu. Allahu ya'lamuhum, tapi Allah Ta'ala mengetahui mereka. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui mereka. Maka Allah menyatakan pada ayat ni, wallahu a'lamu bi'a'daikum. Allah Ta'ala lebih tahu dengan musuh-musuh kamu. Ayat ini sebenarnya konteks asalnya berbicara tentang orang-orang Yahudi, yang mana mereka menyimpan permusuhan yang luar biasa terhadap orang Islam dan berupaya untuk menyesatkan kita. Tetapi ayat ni juga boleh kita fahami secara am, ya, bahawa Allah Ta'ala lebih tahu dengan musuh-musuh kita. Ya. Maka wa'da'un fi surati asdiqa, ada kadang-kadang musuh yang menampilkan diri dia seperti kawan, tapi sebenarnya dia adalah musuh. Maka Allah Ta'ala lebih mengetahui. Oleh kerana itulah Allah mengatakan, wa kafa billahi waliya, maka cukuplah Allah Ta'ala sebagai pelindungmu. Wa kafa billahi nasira, dan cukuplah Allah Ta'ala sebagai penolong. Oleh kerana Allah Ta'ala lebih tahu dengan musuh-musuhmu, ya, engkau sendiri tidak tahu, maka cukuplah Allah Ta'ala sebagai pelindung dan penolong bagimu. So tugas kita apa? Tugas kita hampirkan diri kita kepada Allah. Tugas kita laksanakan apa-apa yang Allah perintah. Tugas kita tinggalkan apa-apa yang ditegah oleh Allah Ta'ala. Urusan musuhmu Allah lebih tahu, dan cukuplah Allah Ta'ala sebagai pelindung dan penolong untuk engkau. Maka idza takhallan nas anka fi kurbin, kalau tak ada orang yang menolong engkau saat menghadapi kesusahan, jangan bersedih. Fa'lam anna Allah yuridu an yatawalla amrak, ketahuilah bahawa Allah Ta'ala ingin untuk menyelesaikan urusanmu. Wa kafa billahi waliya, dan cukuplah Allah Ta'ala sebagai pelindung bagimu. Ada masanya kadang-kadang kita rasa tak ada yang menolong kita, tidak ada yang peduli dengan masalah yang kita hadapi. Kita rasa berat, maka sebagai orang yang beriman jangan bersedih. Kadang-kadang Allah Ta'ala sengaja tidak ada orang yang menolong kita, oleh kerana Allah Ta'ala ingin menolong kita langsung terhadap masalah yang kita hadapi. Allah tidak ingin tangan makhluk yang menolong kita, tetapi Allah Ta'ala ingin dialah yang langsung menolong kita. Jadi kalau misalnya orang tak tolong kita, tak perhatikan kita dalam kita menghadapi masalah, jangan bersedih, kerana besar kemungkinan kerana Allah Ta'ala ingin langsung menjadi penolong kepada kita, ya. Al-amiluna ala ridallah, orang-orang yang melakukan amalan-amalan yang diridai Allah. Wa in sakhatan nasu, walaupun orang lain tak suka. Ahmadun nasi aqibah, merekalah manusia yang paling terpuji kesudahannya. Ya, kalau kita melakukan amal-amalan yang Allah redha, perbuatan-perbuatan yang Allah redha, walaupun orang lain tak suka, percayalah pengakhiran kita lah nanti yang terbaik. Kenapa? Dzalika bi annahum hafazullah fahafazahum, kerana mereka telah menjaga Allah, maka Allah Ta'ala jaga mereka. Wa tawallallah fakafahum, dan mereka telah menjadikan Allah sebagai wali mereka, maka Allah Ta'ala pula menjadi penolong untuk mereka. Bukankah Nabi alaihi salatu wassalam mengatakan, ihfadillaha yahfazka, jagalah Allah, nescaya Allah akan menjaga kamu. Ya, kita tak perlu sibuk dengan musuh-musuh ni.
Kerana yang lebih tahu musuh kita Allah. Yang lebih kuat menghadapi musuh-musuh tu adalah Allah. So kerja kita apa? Kerja kita jaga Allah, supaya Allah jaga kita. Jaga Allah macam mana? Jalankan syariat Allah Ta'ala, amalkan perintah-perintah Allah, tinggalkan segala tegahan-tegahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dengan itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menjaga kita, Allah Ta'ala akan melindungi kita, ya. Baik, kita teruskan ayat 46. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Di kalangan orang-orang Yahudi, kata Allah, ada yang mengubah isi Taurat dari tempat-tempatnya, dan mereka berkata, kami dengar tetapi kami tidak mahu menurutinya. Dan mereka mengatakan pula, dengarlah, sedang engkau wahai Muhammad sebenarnya tidak mendengar apapun. Dan mereka mengatakan ra'ina, dengan memutarbelitkan lidahnya dan mencela agama. Sekiranya mereka mengatakan kami dengar dan kami patuh, dan dengarlah dan perhatikanlah kami, tentulah itu lebih baik bagi mereka dan lebih tepat. Tetapi Allah Ta'ala melaknat mereka kerana kekafiran mereka. Mereka tidak beriman kecuali sedikit saja, ya. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, ayat 46 surah An-Nisa ni menjelaskan lagi kepada kita tentang sikap orang Yahudi. Kata Allah, minal ladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ih. Yang pertama, sebahagian atau satu kumpulan daripada orang-orang Yahudi, mereka menukar, ya, ataupun mengubah isi kitab Taurat daripada tempat asalnya. Yang pertama, jadi mereka menukar-nukar kalam Allah Ta'ala dan membuat rekaan-rekaan terhadap firman-firman Allah yang ada di dalam Taurat. Ini mereka lakukan dengan pelbagai cara. Yang pertama, annahum kanu yubaddiluna al-lafza bi lafzin akhar. Kadang-kadang mereka mengubah satu kata dengan kata yang lain. Jadi Taurat ni mereka ubah perkataannya dengan perkataan yang lain. Kadang-kadang caranya macam tu. Wa thani ilqa'u syubhah al-batilah wa at-ta'wilat al-fasidah wa sarf al-lafzi min ma'nah al-haq ila ma'na al-batil. Ya, kadang-kadang lafaz tu mereka tak ubah, perkataan dia tu mereka tak ubah, tetapi mereka membuat takwilan-takwilan, tafsiran-tafsiran yang sesat, sehingga kan mereka memalingkan makna yang hak kepada makna yang batil. Mereka mentafsirkan firman Allah Ta'ala yang hak dengan tafsiran yang batil, ya. Atau annahum kanu yadkhuluna 'ala an-nabi, atau dahulu mereka datang pada Nabi, wa yas'alunahu an amrin, lalu mereka tanya suatu perkara pada Nabi, fayukhbiruhum ya'khudhu bihi, lalu Nabi pun beritahu, tetapi fa idza kharaju min 'indi harrafu kalamah, tapi kalau mereka dah keluar daripada Nabi, mereka ubah apa yang Nabi sebut tu, ya. Jadi orang-orang Yahudi ini, sikap mereka, Allah Ta'ala sebut terhadap kitab yang diturunkan kepada mereka, itu suka mengubah-ubahnya. Yuharrifuna al-kalima an mawadih. Mereka mengubah-ubah kalam Allah dari tempatnya. Sama ada tadi mengubah perkataan atau firman Allah Ta'ala itu secara langsung, ataupun mereka mengubah maknanya dari makna yang hak kepada makna yang batil. Waliyadzubillah, ya.
Kalau ada orang Islam yang mencuba melakukan perkara yang sama dengan Al-Quran, maka dia tidak ada beza dengan orang-orang Yahudi, ya. Kemudian wa yaquluna sami'na wa 'asaina. Kemudian mereka juga berkata kepada Nabi, sami'na, kami mendengar, kami dengar ucapan engkau wahai Muhammad, sami'na qaula, kami dengar ucapan engkau, tetapi wa 'asaina amra, tetapi kami derhaka daripada perintah. Kami dengar apa yang kau sebut, tapi kami tidak tunduk. Ya. Wasma' ghaira musma', dan dengarlah, kata mereka, sedang engkau Muhammad sebenarnya tidak mendengar apapun. Ini ucapan keji mereka kepada Nabi. Wasma' ghaira musma', dan dengarlah ghaira musma'. Dalam hati mereka mengatakan, sebenarnya engkau tak dapat mendengar wahai Muhammad. Atau dalam tafsiran yang lain dikatakan wasma', dengarlah, kata mereka, ghaira musma', mudah-mudahan apa yang kau sampaikan wahai Muhammad tidak didengarkan orang, kata mereka. Waliyadzubillah, ya. Ini sikap buruk mereka kepada Nabi alaihi salatu wasalam. Wa ra'ina, dan mereka mengucapkan ra'ina kepada Nabi. Ra'ina ini adalah perkataan yang punya dua makna. Satu makna dia positif, satu makna negatif. Makna dia positif, perhatikanlah kami. Tapi ra'ina juga sama akar kata dia dengan ra'anah yang bermakna bodoh. Jadi orang-orang Yahudi ni menyebutkan kata ra'ina kepada Nabi, ya, bukan dengan makna yang baik tadi, tapi mereka nak sebut Nabi seorang yang bodoh. Cuma oleh kerana perkataan ini mempunyai dua makna, satu makna baik, satu makna buruk, mereka memilih perkataan ini, nak mengaburkan penghinaan mereka kepada Nabi. Sebab itulah Allah melarang orang-orang beriman daripada mengucapkan kata ra'ina. La taqulu ra'ina, ya, wa qulu unzurna, kata Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah. Jangan kamu ucapkan ra'ina. Kenapa? Kerana perkataan ra'ina ni mempunyai makna yang buruk. Walaupun maksud orang menyatakan mengucapkan itu baik untuk mendapat perhatian daripada Nabi, tetapi oleh kerana perkataan ini mempunyai makna yang negatif, makna yang buruk, maka Allah Ta'ala melarang orang beriman mengucapkannya. Orang Yahudi mengucapkan ini kepada Nabi dengan maksud mereka nak mengatakan Nabi SAW seorang yang bodoh. Waliyadzubillah. Bayangkan, kepada Nabi sahaja mereka mengatakan macam tu, apatah lagi kepada kita, ya. Layam bi alsinatihim, mereka memutarbelitkan dengan lidah mereka. Wa ta'nan fid din, dan mereka ini mencela agama Allah Subhanahu wa taala, ya. Mereka memburukkan agama Allah Subhanahu wa taala. Inilah sikap mereka. Kemudian Allah mengatakan, walau annahum qalu sami'na wa ata'na, seandainya mereka mengatakan kami dengar dan kami taat terhadap apa yang diucapkan Nabi SAW, wasma', dan dengarlah, wanzurna, dan perhatikanlah kami, lakana khairan lahum, nescaya itu lebih baik bagi mereka, wa aqdam wa aqwam, dan lebih tepat, ya. Tapi mereka tidak mengatakan begitu. Maka kita orang beriman, ucapan kita sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Wasma' wanzurna, dengarlah kami dan perhatikanlah kami, ya. Itu yang sepatutnya kita ucapkan, bukan ucapan kata-kata yang buruk tadi. Kemudian Allah mengatakan, walakin la'anahumullahu bikufrihim, akan tetapi Allah Ta'ala melaknat mereka disebabkan kekufuran mereka. Allah jauhkan mereka daripada rahmat Allah kerana kekufuran mereka. Fala yu'minuna illa qalila, maka tidaklah beriman kecuali hanya sedikit sahaja daripada kalangan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah ayat 44 sampai ayat 46. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita bagaimana sikap orang-orang Yahudi, ya, terhadap diri mereka sendiri, terhadap kitab mereka, terhadap kita orang Islam. Kemudian bagaimana tadi pembelaan Allah Ta'ala terhadap kita. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan lagi bagaimana sikap buruk orang-orang Yahudi kepada Nabi SAW, ya. Kemudian kepada agama ini, ya. Dan Allah menjelaskan dengan sebab itu Allah Ta'ala melaknat mereka disebabkan kekufuran yang telah mereka lakukan. Mungkin itu sahaja kuliah kita pada subuh ini, insyaAllah.
kita sambung pula pada kuliah akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan pada subuh ni bermanfaat bagi kita. InsyaAllah kita sambung ayat-ayat yang berikutnya. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.